Enak Jojing Ria di sini. Barang Bebe Asmara. Buat Bapak Besan, Ibu Besan. Ngati pami carene arep kliwonen, mangkat nyekar ning buyut kulok eretan. Siku masarungan sarungan kuplukan, pinter sulap bisa bonceng rambut abang. Lah sini aja. Udah ada bos sebelah, bos Wipi, Mama Surya, Mama Al, Mama Dian, bos Tete. Paingana rambut sing putih disemir, ning dompete ora kari-kari sisi. Curiga ngepiki ditakoni mungkin, beli rumah mabok ranggal kalimen. Asik, WB Asmara. Ini siapa sayang? Mama? Bos tempe, Mama? Mama dia? Mama dia bos tempe. Mama Wahyu. Mama Wahyu. Saban balik kesurupan, kerancingan kenang demit sor jembatan. Ayo kribo paling saya jalukane udut samsulan pedesan. Bos Ayu, yang punya yang putih, ayo aja ya, aja ya. Selimpet wong lanang ning jok motor duwi ketan atusan. Giliran rapi sing jauh kejajah, alesane adalah dompet hilang. Bos ayam paingana rambut sing putih disemir, ning dompete ora kari-kari sisi. Curiga ning pikir ditakoni mungkin, beli weruah mabok randang kaliman. Siapa sayang? Bailing gak sayang? Ini Mama? Ini Mama Alin? Mama Alin? Bos sayang? Saban balik kesurupan, kerancingan kenang demit sor jembatan. Yang nyuruh apa janggut tikus, alesane bos ayam sayang. Mama Mika. Selimpet wong lanang ning jok motor duwi ketan atusan. Yang rapi jaluk kejajah, andelane alesan dompet. Apa aja? Bos tempe. Paingana rambut sing putih disemir, bos tempe. Ning dompete ora kari-kari sisi, bos tempe.
paling sayang. Asik. Bos saya, Allah Allah, kering kering, Allah kering. Bos saya, slimpet wong lanang, ning jam motor duwi, ketan atusan bos saya. Mama Wahyu, pakai saya. Oh baiklah, Mama Wahyu, bos saya paling. Ayo bos saya, Mama siapa ini? Bos Tenteng. Palingan rambut sing putih disemir, ning dompet orang tarik-tarik. Curiga ning pikir ditakoni mu bliwerua mabok rangda kali meneh. Aja ya sepisan mani. Yo. Aja ya. Goyang saya. Siapa saya? Terus sampai balik kesurupan, rancingan tenang demit lor jembatan, sing nyuruh abang jenggot katakan jalukane kudu samsulan pedesan. Mama Wahyu, Mama Mimi Al, asik. Slimpet wong lanang, ning jam motor duwi, ketan atusan. Giliran Mama Al jaluk jajah, andolane alasan dompet hilang. Mama lagi pamit jarene arep kliwon, mangkatnya bui gorong entok sing lemah dewek kan sarunganku panik pinter sulam bisa bonceng rambut abang.